Come out. Yes. Out. Out. Anything that the wishes have deposited to you must leave today. In the mighty name of Jesus. Igama lika Yesu. Out. What is happening in her eyes? In the mighty name of Jesus. Come on. Yes. Yes. Come on, you quicker. Come on. Mighty name of Jesus. Out. Come. Yes. Set you free. Out. For 4 years. Minyaka emine. Out. Oh, God. Thank you, Lord Jesus. Out. Come out. Yes. Name of Jesus. Out. So again, there's a found Everything that was deposited by that man in you. mighty name of Jesus. Yes. Prayer. Lift your hands and pray. Come on. Izandla zakho and praise your Father. Pray. We're closing. Oh, shata kato, rapa kata, masika kato. Pray. Egameni lenkosi In Yesu. the that I've done Phambi kobuso bakho. before your face, Ndihlambe namhlanje. wash me today Ngegazi with the blood lenkosi of Yesu. the Lord Jesus. Enkosi bawo. Thank you, Father,
ngokundixolela for forgiving me iziphoso zami. my mistakes. Enkosi bawo Thank you, Father, ngokundixolela for forgiving amatyala ami. my sins. Namhlanje Today, ndamkela ubomi I obutsha receive new life ondipha bona. that you're giving me. Ndiyathandaza I pray undiphe bawo that you may give me isipho the gift somoya wakho. of your spirit. Oh, Amen, amen, mama. Mama, siyabulisa kuwe ngelihle igama lenkosi yethu engesu Kristu. Greetings in the name of the Lord Jesus Christ. Mama, Mama, sicela usixelele igama lakho nefani yakho nokuthi umama usuka phi. please tell us your name and where you are from. Mna Ngubani umama igama? elam Mama, ndinguWendi Adam umama uhlala phi? Where are ndihlala you from? eFishuku. Okay, yintoni mama ekuzise apha eNew Jerusalem of all nations? Into endizise apha ndidibene nomhlobo wam wakudala kodwa bendingamazi uba nguye. I was invited by my friend. I did not know she was the Xa one. ndidibana naye bendisele utywala Okay. adibana nami banjwe ngabantwana And she made me keep being athi ma paid by athi the way they street by the children. sisi besicela ukumema enkonzweni. And they said, can you invite you to Ndibe church? ndishushu ke ndiselile ndithi ke mna ke okay hayi ndizawuya nini. I was trying to Athi go to ngocawe church. ndithi iphile inkonzo yakho. And also, Athi seBalven. and she said it's in Ndithi ke Bible. mna ke okay. And I said, okay. Then that Sunday ndilibale loo nto. And I forgot that. Andingakwazi uhamba naye kuthiwa ke ngoku ebeyile phaya. I was informed that she came. So izolo umyeni wam athi siyalakha beka le mali Said, ngoba this man- ngomso uyahamba befikile la sisi ehamba your nomnye sister umntana. came with Okay. another person. Then uyahamba uya enkonzweni ndithi We ke are mna going ke to okay. church. So ndivuke mna phaa ngo-6 I woke up at ndithi 6. mna khandikhuphele into zonxiba bathi befika bangami ngam Okay. afike sendinxibile. Prepare my clothes for me to go Ndihambe away. ndithe xa kandivula icango kuba ndigqibothetha naye uba makandayinele because andilazi ixesha kwazi kukude eBellville. It's fine, Babe Bravo. sebengena bathi bebezojonga mna ndithi hayi ke xa nifikile andizuhlamba I won't bath. ndizosula bathi ha-a sinalo ixesha They said we have time. ungahlamba bahlale ecakweni ndikhawulezise ndihlambe I quickly took a bath sihambe Okay. bayokhwela emotweni size enkonzweni. and we came to Okay. church. Now ezubusiza enkonzweni mama, uze apha unengxaki enjani? Andiba ma Uze apha unengxaki enjani? intliziyo Uze apha unengxaki enjani? ndize apha ndinengxaki yongaboni ngamehlo. Okay. could not Cela see with usixelele my- mama. Ndanengxaki ke ngoku ndongena apha because bendirayithi bendingenanto. I had Okay. nothing. Xa ndingenayo apha sisithi siyangena siza andibonisa isitulo umzimba wam My body could ungabi not. bright ndiziva apha emzimbeni wam then ke ngoku ndibe ndingcangcazela ndikwazi nobamba idrink. I was shaking, ngomsele. could not do anything. So kube kushayeka then xa kuthiwa kuyathandazwa apha andikwazi uthandaza ilwimi lingene apha phakathi. I could not pray. My Okay. tongue was rolled together. All right. Umama ebengaboni for ithuba elingakanani? How long it's been blind? now? Ngoku ndine-4 years I have 4 years now. full Ungab- ndingaboni. Ungaboni. Being Eh, blind for 4 years. Okay, khawusixelele mama kancinci nje ngomzuzu omnye ukuba ngaba yayintoni nobangela ukuba ngaba mawungaboni? What caused you to be blind? Oh andiyazi into yayibangela uba ndingaboni kodwa ke I don't know why what caused you to be blind. usisi ufikile izolo andazi ufike nini so athi umfundisi andazi uye wathetha ngam Then she ndingekho spoke about me when I was not there. uye wathetha ngam ndingekho wathi She spoke about Yeah. me and said, yena funeka acele uxolo makaxolele aba bantu ndinefemeli yam enandithe soze ndiyixolele ubomi bam bonke. there's family Okay. members that I will never forgive my Then ke entire life. ngoku kahambe kanti ndathetha nefemeli yam salwa zonke izinto baxuthela iimoto zam then uze ndingaboni ndiyabona ndiya emall I was going to the mall. ndenza ishopping yam 31st I was doing my shopping. xa on the 31st. ndidropayo xa ndikwi-ATM xa ndidrowayo When I withdraw ndidrowele because ndihamba ndedwa Because I was alone. xa ndijikayo ndithena ndiyahamba ndizawungena kwii-shops When I was attending to the shop, andiboni I became blind. ndingayi-understand le nto ndiqonde ndinxibe ii-heels ndizawuthini na ndiyazi uba I was wearing ndizawuthini heels. sendikhwazwe ngumntu then ndikhulule ezazihlangu ndiqonde mandihlale phantsi apha emall I took off my shoes, angeke sit down in the bangandibuza mall. abantu uba kutheni ndingaboni kutheni ndixhophe phantsi And I sat down because I could not see. so ke zange ndibe ndiphinde ndibone then umyeni wam abuye
Yabo, i-shopping uyenzile ndilambile ndithi ndiye andiboni athi I said, I can't uyaphosisa see after shopping. athi uyaphosisa awuyathanda ujoka wena ndithi And so you amehlo like to amangaboni then andileqise emelomed Okay. ndihlale phaa kuthiwe ndafi-nerves. Okay. Okay ke mama, so iminyaka emine oko ungaboni. Oko ndingaboni. You've Okay, been wa blind for invite years. ke ngoku waza endlini kaThixo eNew Jerusalem of all nations. Ewe tata. Xa ufikile ke ngoku eNew Jerusalem khawusixelele kuye kwabanjani kuwe ezubufika ungena? How did you feel after coming? Ndiye ndafika ndaziva kakuhle then kathandazwa. It was a But prayer. ubungekandithandazeli ngokuya. The man of God did not pray for Ngoku me. ndihleliyo phaa. Ndabona lo sisi bendihamba naye uba hayi man. I saw the person I was with, Ziyakhanya ezi mpahla ndingathi ufake iweave. like this wouldn't be bright colors. Ndingamxeleli qha ndimchwethe kanje. Okay. Ndifuna ujonga kakuhle lokho yakuba I wanted to look at her dress bonayo. well, if I can see it. So loo nto yenzeke wakungena apha eNew Jerusalem of all nations. Ngondichophe phaa esitulweni. When I was sitting down the chairs, that happened then. Sixelele ke ngoku ezinkonzo iqhubekeka indoda kaThixo isiza kuwe izokuthandazela kuye kwenzeka ntoni kuwe? What happened? Ngoku ndithandazelwayo ndiye When I was ndaqinelwa in prayers, imithambo emehlo. I felt the Qha nerves of my eye. ndathandazelwa xa ndithi ingathi andiyazi zoyibiza njani le nto ngesixhosa. Okay. But ingathi ndinento efuna ukusulwa apha emehlweni. Like when something Xa gets- ndithi ngoku ikhona into ekhanyayo then ndiyabona I'm seeing a bit bright. I because can, ndibona nesithunzi ke ngoku. Okay. Ngoku andithandazelayo. Okay. I Into see ke things ngoku that are far into ke away. ngoku ibingenzeki ubungayiboni yonke lento yonke le minyaka you i4. could not see this all these years. Bendingaboni. Okay, so kwabakhona into engathi lapha emehlweni khawusicacisele kwenzeke ntoni emveni koko? What happened afterwards? Ngoku ndichophe phaa. Ke andayazi le nto enzekayo kweli mehlo. What's happened in my eye? Ndalicimelisa. I closed Ndabhala my qha eye. ndafuna uba sure le nto uba nazi izithunzi nje naba bantu apha. Here are people here, I can see. So ndathandaza. I Andikwazi prayed. ukuthandaza ndazama ukuthandaza ngoba I tried to andiqhelanga pray. ukuthandaza. Wow, siyambula kakhulu uYesu. So ingabe uyambulela uYesu ngokwenza into yokuba ngaba mawubone namhlanje We avule thank Jesus for amehlo akho. making you to see today. Ndibulela ngentliziyo yami yonke ngoba ngeke ndiphinde ndingazi kwasenkonzweni. Wow, so uyazinikela kuYesu namhlanje. You give yourself to Ndiyazinikela Jesus. ngentliziyo yami yonke. I Wow. give myself to him with all Enkosi my heart. mama, siyabulela kakhulu ngothatha ixesha lakho Thank you for taking your time. sinikeza isiqinisekiso selizwe likaThixo lithethwe phezu kobomi bakho nokuthandazelwa confirming yiman word of of God. God. Uyambulela also uThixo ngomkhonzo wakhe amsebenzisileyo namhlanje We ngomini thank God bakho. for his servant. Oh, that is yours today. ndiyambulela ndiyabulela kakhulu. I thank him very much. Mama, yintoni obungakwazi uyibona onothi ngoku ndiyakwazi uyibona? What is it that you could not see that you say now you Bengakwazi can ukubona see it? isithunzi. Bungakwazi ubona isithunzi. You could not Ndiyabona see a ngoku shadow. ume ngapha ume ngapha ndiyakwazi usibona because bendingayiboni incwane. I can see which side a person is standing. Before, I could not even see that. Wow. Mama uYesu uphilisile. Jesus healed you, Mama. Ezi umoya kaThixo uye wathetha ngewoman of God apha enkonzweni As the Spirit of God spoke to the woman of God at church, kwinkonzo yewoman service. in the women's service, Wathi la mama useFishhoek and said that woman in fish, makaxolele Must aba go bantu bamenze lanto. those people have done that to her. And also inkululeko yakho Also your ilapha eNew Jerusalem of all It nations. is saying New Jerusalem of all nations. Uyambulela uThixo ngokusebenza empilweni yakho esebenzisa thank God for umkhonzo wakhe working in woman your of life. God neman of God. Ndimbulela ngokungazenzisiyo. I thank God very much. Mama siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Enkosi Thank you very kakhulu much mama. for your time, Mama. Enkosi, tata.